EPHL semai phu IAS retired jaya katharahin pen phirang kiamai kangni pon. Lasonsi phai kunini phai isiani EPHL semai phu IAS retired jaya katharahin pen phirang kiamai kangni ponangkok alam theke lapuhenlo. Tangti phirang kiamai along EPHL semai phu IAS retired jaya katharahin pen kaningje pon alam the pen le nonang ton pen arju pon sinan. Alang li nang le tum press club ko solo ko bang so press club lo ne di fu press club a president ni li long wang lo bang ini CM tu liram rong hang ke hai si nange toy si alang li wang lo la si alang li ni panang arju CM ni li panang challenge lo sik schedule lo puthak lam cedan ni pula la solam la sinili lam ka cedan ya phanchi sik lo machi sik sema pusi nili panang arju nili nathu pen nili arnisi dongkata ningje tanglo la bang solam ki punangya bang ala pohelo sik schedule ke isia constitution la ke det ki kimaron la pen non elitum Karbi Anglong ke elitum adet virbom tanglo long recap ta ke chetum han che hodai tanglo la pen council election ka pedo voter list ka selam aron ta selam hai hedet tanglo la pen ke Karbi Ingjermar atum ta aot kahe no kam ta claim dun tanglo la pen ke chetum si la kahe no kam ke claim se ta ke chetum phan ka pheri pen ajok council tum ta ka arrest je phan la pen hasti ki pija phan da hai hedet tanglo ilitum council atum ta itum IMP MLA CMEM atum anta pheri pik lo ke chetum phan ilitum adet ki vir lo pu person te ilitum pheri ridat je pod lasi sik schedule alam ge ne li hello ke than ching ke thek the pen ajok ahok lo than ba ve te jok ta thek the lapot masi ilitum IMLA aja atum MAC atum anta alang litum ta ningje lo ke chengko ke sik schedule ke lang ching lu le det nahi chu ching tip te det nahi so ching thi the det nahi peri chi chok che det nahi sa urtur pine aphu he no son nahi pula seta non ke nilitum than o phi CM tum ta non ge chini la sik schedule ke lang ching lu le ing cham hi la person akam gali lage det ki kimaron balang litum ta chini lo mesen lo nilitum APHLC tum a success lo lage non CM ta nilitum phanang challenge haila late mesen alam eson bangge muthe nilige master lo pirthia dang ta a satro tum ke a student dum ke a master phan aman chi PO a master phan ke bang thek sera tum ke akeng ki ot sikar dom titi la pot nili phan CM nili keng na order na dom nei pule nili ge pugali seta ka challenge bo bang a master phan ka challenge puga pir the ge jok ta claim kle agyan ge do tum an ge claim ke son ge la challenge le lo che than nang sar po bang ge chogi la son bang jok ta ning ye la ge la son ji bo sar po bang ke hala ahut pen ke a student tum ta charlie o thek o phi ke a student tum ta thek munak ta je plang lo la tu ke akang tu a degree an por he dun thu eta phi ke la si la son hut ke
student tum ta master tum men che than nang sar la sonjibu sar po bang ke che than ta nang che dan yang perem deji sar po bang nang pu pele sar ban nang pu tum te po bang hala sar bang phanda yok ta pu pe deji le pe the dang ta lage la si non ke ni tum phan aphlc tum phan cm em tum nar dom nei pulen tum puali setan ni tum ka chinia bang ke 6 schedule la pen constitution ke la ke lam ka chit dan ra bang audience tum nang pang nek nun soi nang la pusan adima bang kali alam kali la ke ilitum nili apraman da pu bong lo ni ke entertainment ke ni ning dok de pun lai ho alam ke lam che than na setala 6 schedule autonomous state alam 6 schedule alam constitution alam law alam ke la ke jasemet ke constitution la pen alam constitution bang la ke kachit dan nai te ha parliament long si che dani lage la pen lam che dani te parliament long kalite state assembly long la pen kalite council long si che dani non ne litungi pu bang la hello lam kachit dan debate pu bang ne tum ning dok de che than nang discussion abang eduna discussion ji pulo tang te council long conference hall do ke di la sin ne lihala borsing rong phara ke hai phanta than nun lo da conference hall do cmem masc tum an hadak do et non la penili tum aphlc tum anta ake hoy tum an ke do et po hada ka che bohong nahi ka che debate nahi pali alam le che than pe mi na pusi ni li pudu na hello discussion nahi alam che than nahi lage mission alam lage discussion claim lote da lam ka debate pura bang na pang nek dun soi ka di hala la si pudam o nak lo seta ne li than nun lo lage che long pa che tong more juice ason che long pa ye tong po mone tum lang dun prong po richard dep dun po hang dun jo po ani ngarong je pi dun po la son ke nang ne pula ne la bang aning dok de che long pa ye tong son bang ke entertainment la ning dok de si ni ki pugang tum la pen rat tum handa la si ning ye tu det la tema cm me thang mata rat ang nu si ning ye la pen ke arni si borsing rong phar ke hai apana nang toy lo la po se ni li borsing rong phar ke hai bang hini alang litum ke bang inod bang photo nang tili dun lo inod bang borsing rong phar ke hai bang na arjuk lo la hello sala alang litum ang nu sin ning ye chot lang rat ang nu ke ning ye det lang la si pini rat ang nu ke ning ye rat ang nu arni sin ning ye lo dongka lo seta la pu formally bang ning ye lang la sin non nang litum ang nu la bang solam na than alam aku tak kustame debate kali discussion pula tang te nang le to ini rapet ji la basi nang le discussion bang debate po bang ali discussion bang lage ini rapet to mi lagi mission alam lage Sang la debate po long bang chetong debate po ini tu mu pen pu lage celong lo pa ye tong son munit tum di kali ahok man kali ma di kalang di mu bihu lo te bihu ahu thek long le ken January 13 14 ar ni te celong lo pa ye tong di munit tum hang dun jo ti ti di ani ngarong ji pi dun po ya tu ke BJP atum ke pupunan ni pan BJP atum ke 60 lalang ke adhas than ti full bang than te ti puko wa ana ho kon la si hala full bang alang litum discussion long paning ye na nang pe than nang ni litum man ta ni litum ke thek nai lo pule ni tum kai ta pu pe ge di muthe alam ke ho flut bang ne li lo ke than ke cheng bang le lo ni tum aphlc tum si ke than cheng lo aprang ke 6 schedule implementation committee pu pen si cheng lo la phi ke 24 plus organization pu pen si cheng lo la pen no phi ke aphlc pu pen si cheng lo isi vet apot lo lage ke than ke ni tum lo ke mane 60 dolo putak than lo kami half truth po lang oi half truth po alang litum pul hai full truth lang pe than na hai alang litum ke than hai ne litum ta chang lidun thu po